Heblaw am cerdd, be oedd eich hoff bwnc yn yr ysgol? Cwestiwn anodd. Dwi'n meddwl drama. Nes i fwynhau drama achos maen nhw'n cyd-fynd yn dda, ond Cymraeg hefyd. Ni'n hoffi Cymraeg, o'n i'n licio'r cerddi, o'n i'n licio bach o sgwennu creadigol, felly dwi'n meddwl Cymraeg sy'n ni'n dweud. Sut ydych chi'n edrych ar ôl lleisiau chi? Dwi'n meddwl #1 tip ydy just yfed loads o ddŵr, cadw'n hydrated a neud yn siŵr bod fi'n cnesu fyny dibynnu ar be dwi'n ganu hefyd. Ie, dyna dwi'n meddwl sy'n neud. A cysgu. Restio'r llais hefyd. Gennych arwres a brifysio a fan. Ww, god, ych chi dewis cwestiynau da heddiw. Dwi'n meddwl i fi, yn amlwg mae bobl enwog a cantorion, dyn ni bob amser yn edrych fyny iddyn nhw, ond dwi'n meddwl athrawon canu. Maen nhw'n chwarae rhan bwysig yn dydyn yn lle da ni'n mynd, a mae rhywun fath o Lea Owen yn enghraifft wedi chwarae rhan yn bywyd ar 3 ohono ni, felly ella fysa fi'n dewis rhywun fel Lea Owen, dwi'n meddwl. Pwy sydd wedi eich ysbrydoli i ganu ac actio? Wel, diolch yn unrhyw berson, oedd o'n Disney, actually, nath cychwyn, dyna be nath wneud i fi isio bod mewn sioe gerdd a pethau fel dwi'n meddwl. Nes i cychwyn yn rili ifanc yn mwynhau canu a dawnsio i watcher ffilms a falle, so ie. Oes yna rhywun ydych chi rili isio perfformio efo ar lwyfan? Achos ydych chi'n cael cyfle, pwy ydych chi'n dewis? O, mae hwnna'n gwestiwn rili anodd. Dwi'n hapus i fi'n... Ti eisiau trio na ni ateb hwn? Mae hwn yn mynd i swnio'n cheesy iawn, ond y ddwy yma, achos dwi'n meddwl bod nhw'n canu'n anhygoel, maen nhw'n gwneud mor wych yn eu gyrfaoedd nhw, felly mae'n jyst cael bod yn fan hyn heddiw, a cael canu efo hein yn ddigon i fi. Wel, obviously ti! Ie, mae jyst yn neis cael perfformio hefo chi am y tro cyntaf ers blwyddyn, so definitely mae jyst yn neis clywed lle eisiau chi'n byw a cael yr adrenalin yn nhw. Ond pwy arall mae yna rhywun? Pwy di'r... Gosh, dwi'n gwybod, achos os dwi'n meddwl am sioe gerdd, mae yna gymaint o pobl. Ond pan dwi'n meddwl am, fatha, os ydyn ni'n licio perfformio efo rhywun, so fi'n lyfio, mae yna artist ar enw Lianna Havas. Dwi'n obsessed. So ni'n lyfio canu fy hi, neu jyst agor i un o concerts yn edrych. Dwi'n meddwl bys fi yn y dyfodol, bys fi'n hoffi canu efo chwaer fi. And bys fi'n really hoffi wneud fatha sioe efo hi falle neu rhywbeth fel yna. Pa gyngor ydych chi'n rhoi i rywun sydd eisiau bod yn ganol mewn cyffordd? Y cyngor sy'n ni'n rhoi, dwi'n meddwl, ydy jyst cymryd bob cyfle, peidio jyst meddwl, mae yna un llwybr, achos dwi'n meddwl, da chi byth yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd os da chi'n cymryd un cyfle, ella na chi gyfarfod rhywun sydd efo cyfle arall i chi a rhyngweithio fel e. Ond dwi'n meddwl hefyd, jyst canu beth ydych chi'n mwynhau a peidiwch â fel gorgymharu i chi neu pobl eraill. Mae pawb yn tyfu ar adegau gwahanol. So, a jyst trystyn eich hun hefyd. A dwi'n meddwl hefyd, meddwl am beth sy'n gwneud chi'n unigryw, fel canwr neu cantores. Fel Marad yn dweud, peidio poeni'n ormodol, ond pawb arall yn gwneud beth yw'ch unique selling point chi a beth sy'n gwneud chi'n unigryw. Dwi'n meddwl mae hynny'n bwysig.